Rimchaksoa sakantikon A·chik koborona. Da·al Robibar sal, February 27, 2022. An·ching skanggipa koborrangona re·bana. Garo Hills gimikko manderangni namnikgijaniko aro jegalanirangko man·engani gimin Garo Hills Autonomous District Council-ni gital Chief Executive Member Rakesh Sangma kamtangko watna tik ka·angaha. Kobor on·timgiparangni uiatani gitade ua re·baenggipa Sombar salo an·tangni Chief Executive Committee, EC baksa tom·aniko ong·atenba CEM-ni kamko watna sienga. Rakesh Sangmako CEM-ni kamoniko ra·galpilchina dabie Garo Hills-ni dingtang dingtang dolrang February ja 5-oni jingjengatanirangko dakengachim aro Garo Hills Autonomous District Council office-koba kam ka·na on·jaengachim. Garo Hills gimikko Rakeshko ra·galpilchina dabie jingjengatanirangko daktokengani gimin maming dal·a a·selrang ong·na skangan ua kamoniko ra·galpilchina ba ua an·tangan kamko watchina gita adita salrangna skang Turao budepa buchimarangni bikotgipa Tura Garo Senior Citizen Forum, TGSCF-na ba didiangahachim. Indake ong·eon Garo Hills-o ong·enggipa obostarangko nike Rakesh Sangma an·tangan gital Chief Executive Committee-ni member-rang baksa chanchirime kamtangko watna tik ka·angaha ine kobor on·timgiparangna parakataha. Gital Chief Executive Committee-ni member-rang Sombar salni bako gital Chief CEM-ko songangskanaba gnang ine kobor on·timgiparangna parakataha. Rakesh Sangma chonaonin A·chik jatni dakarikako ja·rikgipa ong·ja aro Hindurangni dakarikaniko ja·rikbagipasa ong·ani gimin Garo Hills Autonomous District Council-ko dilna kraja ba dingtang dingtang dolrang uni CEM ong·aniko jegalangtokaha ine kobor on·timgiparangna uiataha. Da·ming gipin koborona joljol re·bana. Meghalayani Chief Minister Pa Conrad Sangma mijil salni bako Tura Chandmari Artificial Football Playground-ko oprake on·anga. Iako rikangna gita crore 5.4 tangkarangko sanction ka·angaha. Ia tom·anio Chief Minister baksana Chief Advisor Thomas A Sangma aro West Garo Hills-ni DC Ram Singh-ba dongpae bakko ra·angaha. Ia tom·anio manderang dongjaha. Indake ong·engon Chief Minister Conrad Sangma aganangaha, ia playground-ko tarianichi Garo Hills-o songdongenggipa chadamberangna namgni ong·gen ine anga ka·donga ine aganangaha ine kobor on·timgiparang uiataha. Chini member-rangkoba chini ia South Tura MLA Cup Football Tournament 2022-ni pilak Organizing Committee-ni member-rangkoba anga mitelna sika, da·alo maina ia nambegipa ia tournament-ko da·alo a·bachengatenga. Aro ian an·chini stadium-o ian skanggipa match ong·gen, an·chini ia AstroTurf, Garo Hills gimikon ian skanggipa AstroTurf, indiba mikkangchiba chinga aro bang·bate dingtang dingtang biaprango nangani kri, chinga dingtang dingtang biaprangoba chinga stadium-rangko aro ia AstroTurf facility-rangko chinga on·na miksongenga. Uni gimin da·alni ia tournament-ko kick off ka·anio je dolrangan da·alo participate ka·engachim, ia dolrangko, Boldak A·dingni aro Dobasiparani team-rangko anga angni side-oni anga namgipa sikaniko on·na sika, best wishes aro good luck. Aro je team-rangan ia tournament-o participate ka·engachim, pilak team-ni member-rangkoba anga angni ia best wishes-ko on·na kusi ong·a. Aro tournament-ko organize ka·gipa organizing committee-ni member-rangko pilsatai anga ia cholko ra·e anga mitelna sika. Uni gimin changsatai, na·simang sakantikon ia nambegipa project-ko, nambegipa program-ko ong·atanina, anga gisik ka·tong gimikchi, na·simang sakantikon mitele, angni agananiko anga inon dontongna kusi ong·a. Pilak. Da·ming gipin koborona joljol re·bana. Dr. Mukul Sangma, AITC ba All Indian Trinamool Congress Party-ni dilgipa NPP dolko tangkana aro bilna mikbok rakgipa dol ba party ong·a ine matnangangaha. Garo Hills gimiko ong·enggipa obosta, NGO-rang aro A·chik jatnirangni Rakeshko ra·galjani gimin ong·a. Ia golmalni ja·pangde Chief Minister Conrad Sangmani a·sel ong·a. Tangkana mikboke party-tangko seoke jongsari Rakesh Newarko noktangni mandeko seokani a·sel ong·a ine Dr. Mukul kobor on·timgiparangna parakataha. Da·ming gipin koborona joljol re·bana. Koborko man·soani gitade RB News Marakko Garo Hills Autonomous District Council-ni Rakeshni bodol CEM gitalko seokangskangen ine koboro parakataha. Indake ong·engon uko NPP-ni MDC-rang namniktokenga ine koboroba parak man·soenga. Iarangsan da·apuni koborangde, nisoenggipa sakantikon mitela.